بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على خير خلق الله ونور عرش الله وبحر علم الله سيدنا وشفيعنا محمد بن عبد الله واله وصحبه ومن تبعه وواله اما بعد صدر صدريكو امات المسلمين لما بن برادا كتا ممكن بدا هري هري ini Dan minggu-minggu ini barangkali sering menerima keluhan-keluhan dari sebagian masyarakat kita. Selain itu kita juga membaca berita bahwa akhir-akhir ini banyak sekali musibah yang menimpa negeri kita dan daerah kita tercinta ini. Badai, banjir dan lain sebagainya. Sehingga di mana-mana mengeluhkan, mem, menangiskan peristiwa-peristiwa seperti itu. Sebagai umat Islam, bagaimana seharusnya kita bersikap? Lebih-lebih di dalam menjalani dan menempuh bulan suci Ramadhan. Mengapa musibah-musibah itu atau balak-balak seperti itu menimpa kita? Wabah COVID-19 saja belum berakhir. Sudah menyusul balak-balak lainnya. Pemirsa umat Islam dimanapun berada, saudara-saudariku yang dirahmati Allah, untuk diketahui bahwa balak yang menimpa kita tidak lepas dari rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Mengapa saya katakan demikian? Teringat seorang ulama dan wali besar di Mesir yaitu Al-Arif Billah Sayyid Mukhtar bin Ali bin Muhammad Ad-Dusuki Al-Maliki Al-Hussaini beliau pernah menegaskan kepada kita bahawa bala itu tidak selamanya buruk kita mungkin selama ini sebahagian dari kita menganggap wah dapat bala berarti itu hukuman itu balasan itu azab dan seterusnya tidak mesti tidak boleh kita suuzan kepada Allah yang menurunkan balak dan tidak boleh pula kita suuzan kepada sesama manusia yang tertimpa balak. Ini sudah suuzan yang berlipat ganda. Ada empat macam balak. Ini perlu dicatat dan diketahui baik-baik. Yang pertama disebut dengan balak intikam. Nah ini balak intikam ini adalah balak yang turun dari Allah semata-mata untuk menghukum manusia yang menerima bala itu menghukumnya, mengazabnya sebagai sebuah hukuman atau sanksi atas apa yang dia perbuat selama di dunia. Beliau mengatakan dan para ulama kita menjelaskan bahwa bala intikam yang satu ini khusus diberikan kepada orang kafir saja, tidak kepada yang lain. Nah, Berarti selama saudara kita itu adalah beragama Islam, balak yang menimpanya tidak boleh kita katakan itu hukuman sebesar apapun dosanya. Loh, kenapa demikian? Ada balak yang kedua, saudara-saudari yang dirahmati Allah, disebut dengan balak mahu ah. Ini yang untuk umat Islam, termasuk para awamnya atau para, ya sebutlah pendosanya lah, para pe, pegiat atau pelaku maksiatnya. Namanya balak mahusiyah, balak yang diturunkan oleh Allah kepada seseorang Muslim untuk apa? Untuk menghapus dosanya, untuk menggugurkan dosanya. Jadi sebanyak apapun dosa yang dia lakukan, tertimpa balak tidak boleh kita bilang hukuman. Kenapa? Just karena itu menggugurkan dosanya dan namanya menggugurkan dosa itu kan rahmat yang luar biasa. Ada satu hadis dikatakan humma kefaratus ah kefaratusanah demam satu jam itu bisa mengampuni satu tahun luar biasa ada lagi hadis yang mengatakan tidak ada duri yang menusuk kaki seorang muslim kecuali itu bisa menghapus dosanya itu duri apalagi bala yang lebih badai banjir gempa wabah atau virus covid-19 misalnya itu malah bisa mengantar kepada kesyahidan bagi umat Islam pertanyaan selanjutnya Bagaimana dengan orang-orang saleh? Mereka juga tertimpa bala, padahal dosanya mana? Katanya penghapus dosa. Ada masih bala yang ketiga. Bala yang ketiga disebut dengan bala raf'u darajah. Bala Raf darajah ini bala yang diturunkan oleh Allah kepada seorang yang ya sedikit dosanya, tidak banyak. Tapi tertimpa balak juga. Jadi jangan dikira orang-orang saleh yang ahli ibadah aman dari balak tidak lepas dari balak tetapi balaknya beda bukan menghapus dosanya karena dosanya juga sedikit tetapi mengangkat derajatnya jadi balak tersebut adalah khusus untuk para orang-orang saleh pak sebutlah para aulia Allah yang ahli ibadah yang yang ahli taat kepada Allah mereka tidak lepas dari balak juga namun balaknya mengangkat derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala lah Bagaimana dengan para nabi? Para nabi ini derajatnya sudah mentok, tinggi sekali para rasul. Berarti aman dari bala? Tidak juga aman dari bala. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Asyaddun nasi bala'an al-anbiya." Yang paling berat balanya adalah justru para nabi itu sendiri. Nah, terus untuk apa dikasih bala oleh Allah? Dosanya enggak ada, derajatnya sudah tinggi. Dihukum juga mustahil. Lalu untuk apa? namanya yang keempat disebut dengan bala mahabbah. Bala sebata-mata sebagai ekspresi cinta dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dikatakan dalam satu hadis, "Idza ahabballahu 'abdan ibtalahu." Apabila Allah pencintai hamba, Allah berikan bala kepadanya. Alakul kulli hal, musibah apapun yang menimpa kita maka mari kita husnuzan kepada Allah dan kita memohon balak tersebut paling tidak sebagai penggugur dosa kita dan penggugur dosa tentu adalah nikmat dan rahmat yang tiada tara. Syukur-syukur dosa kita terampuni walaupun dengan cara yang uh, yang mungkin pahit seperti itu. Yang terakhir yang ingin saya sampaikan adalah kebanyakan kita berbicara tentang bala musibah, bala musibah. Kita buka acara-acara keagamaan lebih membahas tentang bala musibah, berita-berita tentang musibah. Seharusnya kita malu Sebanyak apapun musibah yang menimpa kita, ketahuilah wahai umat manusia seutuhnya. Nikmat Allah jauh lebih besar, lebih banyak yang telah diberikan kepada kita. Kenapa kita fokus sama musibah-musibah dan balak yang menimpa kita? Kenapa kita tidak coba kita alihkan, kita berpikir dan membahas tentang nikmat Allah. Subhanallah, luar biasa. Sangat banyak, sangat banyak dan sangat banyak. Mari kita lebih banyak bersyukur, bersyukur dan bersyukur. Dan cara kita bersyukur adalah i'malu ala Dawud. Syukur kata Allah beramal ibadahlah ya sebanyak banyaknya sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat-nikmatnya yang jauh lebih besar, lebih banyak, lebih dahsyat daripada musibah-musibah atau balak-balak yang telah diberikannya kepada kita. Wabil khusus di bulan suci Ramadan Mari kita manfaatkan momen ini karena ibadah Sunnah di bulan ini itu pahalanya mirip-mirip dengan ibadah wajib di luar bulan Ramadhan. Bagaimana dengan ibadah wajibnya? Mari kita perbanyak sedekah, apalagi sedekah ini kata Nabi dapat menutup atau menolak sembilan uh, puluhan pintu balak. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala melindungi kita semua, wabil khusus melindungi kita dari murkanya. باقيه الدنيا maupun امين امين يا رب العالمين والله افضل والله الموفق والهادي الى الرشاد والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته